Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat. Di video kali ini saya akan berbagi informasi, yaitu saya ada salah satu situs yang dimana situs tersebut penyedia banyak sekali efek suara, dan efek suara ini bisa kita jadikan sebagai latar belakang dari sebuah video yang kita ingin upload ke media sosial. Contohnya kalau misalkan kita ingin membuat video reaction, rasanya sangat kurang kalau misalkan tidak ada efek suaranya, sangat kurang kalau misalkan tidak ada backsound-nya. Nah, efek-efek suara ini kita bisa dapatkan di salah satu situs ini ya. Kita lihat dulu, buka dulu ke Google Chrome dan namanya adalah My Instant ya. Di sini kita boleh lihat My Instant adalah platform yang menawarkan efek suara yang lengkap yang memungkinkan pengguna untuk mencari dan mengakses ribuan suara yang dikategorikan dengan mudah. Jadi, nah di sini sudah ada ya, sudah ada beragam suaranya. Saya misalkan contohkan dulu ya, ada satu misalkan. Nah, seperti itu ya. Nah, di mana kita carinya? Yang pertama kita buka dulu Google ataupun Google Chrome bisa ya. Kemudian kita cari di pencarian. Teman-teman bisa ngetik di HP ataupun misalkan di laptop dan lain-lain. Kemudian kita ketik My Instant ya, nanti bakalan ada ya, instant. Kemudian cari. Nah, di sini ada tampilan yang paling atas yang di sebelah sini nih. Kita klik saja, maka kita akan langsung berada atau dibawa ke halaman utama situs My Instant. Nah, seperti ini. Di sini kan ada beragam warna ya. Ada merah, kemudian coklat, pink, kemudian biru dan lain-lain. Nah, bagaimana cara kita untuk mendengarkan beragam efek suara ini? Cukup gampang ya teman-teman. Kita klik aja di sini, klik Chicken jockey. Nah, seperti itu. Kemudian kita cari lagi yang lain. Nah, kalau misalkan teman-teman barusan mendengar, jadi efek suara ini ternyata sering kita dengar, sering kita lihat ya di video-video reaction, kemudian di video-video lucu. Ternyata mungkin mereka mengambil efek suaranya itu sebagian dari sini ya, seperti itu. Bukan hanya segini, ternyata masih banyak ya. Kita juga bisa memilih. Dan untuk tampilannya seperti ini. Yang pertama di sebelah kiri atas, ini ada My Instant, dan tentu saja halaman situs ini terdapat iklannya ya, tapi kita juga bisa mengaksesnya dengan mudah ya, seperti itu. Kemudian di sini ada kolom pencarian. Misalkan saya ingin mencari sound happy ya, kira-kira ada gak ya kita happy? Langsung kita klik saja, enter. Nah, oh ada ya, ternyata banyak yang namanya happy. Coba satu, klik. Nah, untuk mendengarkan efek suara ini, jadi sinyalnya harus bagus ya. Kalau misalkan sinyalnya kurang bagus ataupun nge-lag, nah, jadi kalau misalkan sinyalnya kurang bagus atau jaringannya kurang bagus, maka ketika kita ingin mendengarkan suara ini sedikit lama ya, loading juga ya, seperti itu. Oke, kita dengarkan efek sound yang lain. Nah, ini ya. Kemudian
efek suara ini digunakan untuk video-video game atau misalkan kartun gitu ya. Kemudian baby Nah, kan jadi sering ya kita mendengarkan efek suara tersebut. Ini ada iklannya. Kemudian di sini ada home. Jadi halaman beranda. Nah, di sini tampilannya akan seperti ini. Kemudian ada just dead. Kemudian di sini ada sound lagi. Nah, di sini ada kategori. Kita bisa mencari efek suara dari beragam kategori yang tersedia. Di sini ada anime, kemudian game, meme, movies, musik, misalkan dan lain-lain. Di sini misalkan saya ingin mendengarkan efek suara game. Coba, kira-kira apa ya? Nah, itu kan ada ya. Sering kita dengar di game-game ya. What the dog doing? Nah, kemudian misalkan kita ingin mencari efek suara reaction, karena sekarang kan banyak tuh konten kreator yang membuat video reaction ya. Pasti kalau misalkan mereka tidak tidak menambahkan efek suara yang sesuai dengan videonya, menurut saya sangat kurang. Nah, kita dengarkan misalkan Kak Game paham, Kak Game. Nah, ini kan suka ada ya viral ya, konten kreator. Kemudian apalagi ya, anime. Nah, itu kan sering kita dengar ya. Sering kita dengar di video-video lucu ya. Dikke kontjes. Ah, ik krijg een stijve. Oke, kemudian Scooby-Doo. Kostet der Geizkragen, Thaddeus Schnauz ist seit What the? Oh, ini ada suara kentut ya. Oke, nah seperti itu ya. Jadi teman-teman bisa mencari beragam efek suara di sini ya. Di kategori, misalkan teman-teman ingin mencari suara dari anime, game, meme, movies, musik, politik, dan prank dan lain-lain. Jadi teman-teman bisa di sini mencari efek suara berdasarkan kategori yang tersedia. Kemudian di sini ada upload, ya kita mungkin mengupload ya. Kemudian di sini ada login. Nah, jadi untuk mendownload aplikasi My Instant, kita bisa login terlebih dahulu menggunakan akun Gmail Google, atau mungkin kita juga mungkin bisa langsung saja mendownload tanpa memasukkan akun Gmail kita. Ya, kita coba ya. Misalkan di sini ada efek sound ini nih. Aduh gantengnya. Aduh gantengnya. Nah, kita klik ini. Di sini kan ada tombolnya. Aduh gantengnya. Kemudian kita klik saja tulisannya di sini. Nah, kemudian kita geser ke bawah. Untuk mendownload efek suara ini, di sini ada yang dinamakan dengan download MP3. Kemudian ada juga Coffee Link. Kalau Coffee Link, teman-teman bisa men-share link ini ke situs download ataupun misalkan ke media sosial. Coba kita download MP3, download suaranya. Nah, di sini di kolom download sudah ada ya. Coba kita dengarkan. Aduh gantengnya. Secara otomatis kita tadi sudah mendownload efek suara aduh gantengnya. Nah, di sini sudah ada di fitur downloadnya. Jadi sangat mudah teman-teman, sangat mudah dan sangat tidak perlu memasukkan akun Gmail juga. Ternyata kita bisa mendengarkan dan mendownload efek suara yang kita inginkan ya. Nah, di sini ini juga. Nah, ya seperti itu ya.
Nah, seperti itu teman-teman. Bagaimana cara kita untuk melihat, ya, mendengarkan efek sound, efek suara yang viral, yang sering kita dengar di media sosial. Itu saja untuk videonya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.